Дьэ биһи диэбит бу. Бура кухня. Муннаах хаардаах, холодильниктаах. Остуоллаах да остуол дэлэй диэтэ. Хас квадрат этинэ? 100 квадрат диэн буолбута. Барыта сүтүөкүлэ, түннүк туриста. Бу балкон, икки балконнаах. Телевизор, нуучча каналлар көстүллэр. Вентилятор үлэлии турар. Остуолбутун маннык оҥордубут. Бутуйар хос. Буурду манна эмиэ остуол, ыскаапка, кондиционер, вентилятордаах. Онно ыллана ванна, туалет, ванналаах, душтаах. Онтон бу уола иһиллээх, ордук сиэркилэ, Ньуордубут дальше Кухняга кэллибит. Вентилятор үлэлии турар. Вентилятор олох манна никак биир өссө биир хос. Бу кондиционер, телевизор, вентилятор, бу турар. Онно эмиэ бу таһырдьа көстөр. Снегра ибити. Постоянно. Манна эмиэ тулаки киирэр ааннаах. Маттынан тулака уонна ол өттүнэн киирэҕин. Субу оҕолор утуйатан наана дьиэ дьиэттэрин курдук. Шкаф. Шкафтаах диваннаах онно Тыллаах Конфиг баар дешевай. Видео манна турар, видео мусайбытын былаахпыт сытар, сахалар сыыйа. Угловой диван. Угловой стена баар. Балкоммут, балкоммут эмиэ аана. Ой, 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 ой. Аллар, аллар. Балкона киэн дьэ. Манна эмиэ биир кухня кытар. Ну, вид из балкона бу. Соседтар. Маны биһи уллаана 13 тыһыынча бааттанныбыт. Ол эбэтэр 26 тыһыынча рублей. Рублина. Үчүгэй. Местоположение даҕаны ырааҕа суох. Чугас. Уонна картаҕа олорбутунан билии диэбит. Медиа буолбут олорбут кружочек. Бу кружочектар манна барыта иһин основной бааллар. Бу кружочектан онно таксига олордум ханна баар тиийэҕин.